Bonn apremidi, i en plezir pour mwan rezwenn ou pour sa bilten milye lazournen pour sa Merkredi le 22 Mars 2023. Dan bilten apremidi, i annan plizyer konsern lo mannyer lalwa beneficial ownership pe ganny enplimante. Plizyer lakonpannyen dan sekter finansyel in zwenn avek Lotorite Servis Finansyel e lezot biro konsernen pour partaz zot pwennvi. Sef Egzekitif Konsey Nasyonal pour Spor i dir ki zot in kapab adres serten konsern ki bann enstrikter dray ti'n leve resaman konsernan landrwa ki zot pe servi pour montre dray obor Palais des Sports. Lasanble Nasyonal in aprouv lalwa kominikasyon 2022. Minis pour Later ek Lakaz ti dan Lasanble kot i ti pe reponn kestyon lo sa moratwar ki'n enpoze Ile Perseverance an rezilta serten konstriksyon ilegal. I annan en nouvo lasosyasyon ki'n lanse avek bi promouvwar nou kiltir. Lo kote spor, lekip fiy handball anba 18 an e anba 20 an pe prepare pour al partisip dan konpetisyon Challenge Cup Zone 7 Madagascar e lekip foutbol Anse Réunion in apwent zot nouvo lantrener par enterim. Nou vwar bann detay sa bilten aprezan. Se pandan en seminar ki lasosyasyon ki regroup bann lakonpannyen dan sekter servis finansyel, SIFSA, in organize ki son bann manm ti kapab aprann plis lo lenportans lalwa beneficial ownership e partaz avek lotorite konsernen serten bann difikilte ki zot fer fas avek pour swiv sa lalwa. Lalwa beneficial ownership ti ganny adopte an 2020 e i fer li obligatwar pour tou lakonpannyen dan sekter servis finansyel gard en rezis lo lekel vre propriyeter bann lakonpannyen e lezot antite ki anrezistre avek zot. Kot sa seminar ti annan reprezantan Lotorite Servis Finansyel, FSA, Unit Lentelizans Finansyel, FIU, Labank Mondyal, bann reprezantan labank e lezot partner kle. Chairman SIFSA, Marco Francis, i dir ki bann lakonpannyen dan sekter servis finansyel i oule enplimant sa lalwa, me parfwa zot rankontre serten lobstak. Beneficial ownership i en keksoz nouvo pour Sesel e i en nouvo pour the world osi, en. E nou'n war ki en kantite dimoun pa ankor konpran the mechanism, the implementation, e ki bann konsekans si ou pa follow the lalwa. So nou, nou'n deside fer sa seminar pour nou educate bann dimoun, e bann dimoun osi ki sipoze pe implement li pour demann bann kestyon bann regulator, kot bann keksoz zot pa konnen. Pour the regulator osi konnen ki bann difikilte bann stakeholders pe gannyen e ki nou kapab fer pour nou amann lalwa pour fer li ease pour implement sa bann nouvo regilasyon ki vini. Ler nou ti gannyen pour implemante, the timeline pour nou upload bann data was very short. Akoz gouvernman ti donn nou very, very small timeline e nou ti annan en kantite data pour tou sa bann konpannyen for all those years ki'n ganny anrezistre, ti bezwen upload. Apre ki nou'n war, data system osi parler ti annan crash akoz everything is online. Be apre gouvernman pe sanz lalwa lo BO. La zot pe vin ek bann nouvo prosedir e zot anvi nou upload sa bann nouvo prosedir e nou pe osi, bann difikilte ki nou pe annan se ki bann timeline to implement. Apre osi, difikilte ki nou pe dir gouvernman se ki nou bezwen follow the trends, annan best practice, be nou pa kapab vin pli katolik ki katolik. Nou pa kapab be the first country ki implement sa bann lalwa kan lezot pei pa ankor implement. Nou dir, let's be in the middle, les bann gro pei enplimante, nou get zot bann krentif ki zot gannyen, apre nou take the best practice from it. Sef Egzekitif Konsey Nasyonal pour Spor, Mark Arissol, i dir ki zot in kapab adres serten konsern ki bann lenstrikter dray ti'n leve resaman konsernan landrwa ki zot pe servi pour montre dray obor Palais des Sports. Msye Arissol ti pe koz dan en konferans lapres, i dir ki in zwenn avek bann enstrikter dray e zofisye Departman Transpor kot in annan en diskisyon tre pozitiv. E zisteman, nou antann pwennvi sa bann diferan partner. Lendi ziska Vandredi, zot pou konmanse 7 er bomaten e zot pou fini 6 er diswar. Sanmdi, i pou konmans 6 er bomaten e zot pou fini 1 er apremidi. Dimans, 6 er bomaten, zot pou fini midi. So sa i bann ler ki nou'n allocate avek zot an diskisyon. In fact, nou'n extend en pti pe zot letan, sirtou dan Sanmdi avek Dimans, pour fer sir ki zot kapab ganny sa sans pour maximize en pti pe, akoz parey zot konnen, i annan dimoun ki kapab sorti dan letan travay pour zot al fer zot bann practice, me mazorite defwa i ganny fer apre ler. So, se sa ki nou, e dan letan kot napa travay, sa i Sanmdi ek Dimans. Ti annan sa demann pour met koltar dan sa area kot bann dimoun i aprann drive, eski sa in ganny fer? Nou bann teknisyen ti vin regarde konsernan koltar, me vi ki annan en bout dan sa plato ki desann, zot pa'n oze mete, zot dir fodre mat li anler, apre a fer en sel mete, akoz zot pou mete, zot ti pou met zis en bout. So, mon krwar zot pou lev sa bout avan, la apre a fer en sel mete. Ziska prezan, desizyon ki'n ganny pran, nou'n ganny konstate avek tou. Pour enn fwa, nou'n ganny en CEO ki'n aprochab, in apros nou. Dan tou desizyon ki'n bezwen ganny pran, in met nou osi tou aker, in anmenn nou dan en meeting kot nou'n zwenn, nou osi donn nou lopinyon, in ouver en pe nou opening hours pour nou travay, in donn nou serten plis liberasyon pour nou kapab fer sa ki nou fer toulezour. Land Transport ti pou pran en desizyon lo en landrwa pour zot kapab fer zot bann travay ki zot fer toulezour. Eski i enn parmi bann pwen ki zot pou met devan, ouswa i reste bann keksoz ki zot ankor pe diskit lo la? Pour nou, en landrwa travay i enn nou bann priyorite. Me par kont osi pour nou amelyor nou landrwa travay, ti enn. Nou'n vwar zot in fer en amelyorasyon lo nou sirfas, zot in mark li, zot in menm met en pti pe landrwa pour amelyor sa sirfas kot ti annan bann potholes. Zot in osi donn nou zot parol, mon konnen i pa en desizyon ki pran enstaman, pour ki zot ava sey dan zot mye pour nou kapab annan nou prop landrwa, oubyen ava annan en landrwa ki ava atase avek pour nou. Sa DG nouvo, alor li pare pour li pran nou bann konplent oubyen nou bann sizesyon pour ki i a gete ki i kapab fer avek. Lasanble Nasyonal in aprouv Lalwa Kominikasyon 2022 la bomaten. Tou le 19 manm LDS prezan in vot pour e tou le set manm US in vot kont. Letan i ti prezant sa prozedlwa yer apremidi, Vis Prezidan Ahmed Afif ti dir ki letan sa prozedlwa i vin lalwa, i pou ranplas Lalwa Broadcasting and Telecommunications date 23 an pase. I azoute ki sa nouvo lalwa i a fer ki gouvernman i a kapab akonplir son bann lobzektif pour sa sekter. Fasilit devlopman sekter broadcasting ek kominikasyon elektronik, promouvwar lenvestisman ek linovasyon dan bann fasilite lenfrastriktir kominikasyon elektronik, ankouraz, promot e ranforsi konpetisyon soutenab dan sekter lenformasyon, kominikasyon e teknolozi, promouvwar litilizasyon optimal bann resours natirel limite ki enkli frekans e nimero, e finalman protez lentere bann konsomater e asire ki zot ganny pli bon valer an term kantite servis, kalite servis e bann pri ki pli konpetitiv. De sanzman kle ki prozedlwa pe anmennen se etabli en regilater endepandan, Seychelles Communications Regulatory Authority, e en tribinal kominikasyon. Sa i en tribinal ki son bi prensipal se pour ekout bann apel e determinen si i annan okenn merit dan sa bann apel anver bann desizyon, direksyon ek lord ki'n ganny donnen par sa lotorite. Sa Bil i osi donn pouvwar sa tribinal pour desid lo sonm lanmann pour lofans ki Minis in anmenn devan tribinal. Mr Speaker, lanmann pli o ki sa tribinal i kapab enpoze i 4 milyon roupi. Lo kote LDS, zot vwar ki sa nouvo lalwa pou pe regilariz sa sekter dan en fason transparan, me lo kote US, sa nouvo lalwa i annan lentansyon kontrol sa sekter kominikasyon. Minis pour Later ek Lakaz ti dan Lasanble yer, parmi bann kestyon ki i ti pe reponn, ti o size sa moratwar ki'n enpoze Ile Perseverance an rezilta serten konstriksyon ilegal. Kestyon prensipal anmennen par MNA Perseverance, Dershila Bastienne. Minis, sa moratorium ki'n ganny enpoze dan Ile Perseverance boner lannen pase ziska ozordi, ti an rezilta serten konstriksyon ilegal e osi bann miray ki bann propriyeter pa'n respekte norm rekomande par Biro Planning. Ou kapab donn nou Lasanble, enkli zabitan Ile Perseverance, en leklersisman lo dele sa moratorium? B, ou kapab dir avek nou Lasanble ki pou arive avek bann zabitan ki'n swiv lalwa, zot in fer zot aplikasyon e ki zot aplikasyon in fini ganny aprouve depi lannen pase e zot ankor pe esper laprouvasyon Minister? E trwazyenmman, eski Minis i kapab konfirm avek nou Lasanble si i annan okenn zabitan dan Ile Perseverance ki'n ganny lotorizasyon pour konstri miray pandan sa letan ki sa moratorium i ankor an fors? Travay in konsantre plis dan sa bann servis koridor kot bokou konplent ti pe ganny anrezistre par bann zabitan zot menm e bann lezot lazans gouvernman tel ki PUC. Miray, extension lakaz, etcetera, in ganny konstri par lao sistenm drenaz, sistenm tiyo, ki nou apel sistenm sewage, e challenge ki nou annan, defi ki nou annan, si nou bezwen adres bann blokaz sistenm pour delo kabinen, etcetera, maintenance, sa i ganny severman afekte. Tre byento, nou pou vin devan avek fason pour regle sa bann dezord, met an plas bann guidelines, e nou pou envit tou zabitan Perseverance pour ini e travay ansanm dan lentere zot zil. Pour dezyenm parti kestyon, Mr Speaker, mon konfirmen ki tou bann zabitan ki'n swiv lalwa e ki'n deza annan zot laprouvasyon avek Lotorite Plan pour okenn devlopman, zot a kapab soumet zot sa ki nou apel commencement notice pour averti Lotorite Plan ki zot pe al konmans zot konstriksyon. Lotorite Plan li, zot ava organiz zot pour konmans monitor, swiv sa devlopman. Pour trwazyenm parti kestyon, larepons se wi, i annan serten zabitan ki ti'n deza met zot plan avek Lotorite Plan avan ki moratorium ti vin an fors. En desizyon par Lotorite Plan lo sa bann laplikasyon pa ti ankor ganny pran letan moratorium ti ganny anonse. Me pandan peryod ki moratorium ti an fors, Lotorite Plan in pran desizyon lo sa de trwa aplikasyon, sa i anviron senk aplikasyon miray, par egzanp. An konklizyon, nou pou bezwen met en bon lord. Mon krwar zot tou atraver tou kote latab, zot satisfe ki Lil Perseverance i en zoli vilaz, me par kont, sa bann dezord, nou pa pou kapab aksepte. Telegraf i en nouvo lasosyasyon ki pe promouvwar nou kiltir. Sa lasosyasyon ti lanse yer alokazyon Lazournen Enternasyonal Lapoezi ki le 21 Mars. Telegraf ti lanse kot lekol primer Cascade, kot ti osi annan en latelye lapoezi avek bann zanfan. Vanessa Labrousse, chairman sa lasosyasyon, i dir ki'n kree sa lasosyasyon an kolaborasyon avek platform ki regroup bann sosyete sivil, CEPS. Mon dezyenm fraz i konekte avek mon premye fraz pour rakont sa ki Sean ti'n dir nou toutaler, en pti zistwar ki sorti dan pli profon nou leker. Lapoezi i en form lar literer ki souvandfwa i ganny servi pour eksprim en santiman ouswa penn en portre. Bann zanfan lekol primer Cascade in ganny sans atraver en latelye aprann ki mannyer pour ekri en poenm e osi ekout bann poet. Nou pa zis krwar ki zis vyeyar ki fer mesaz dan poezi, me osi i annan zenes ki enterese avek sa lar ki apel lapoezi. So, bann manrmay, nou osi nou kapab bouze, nou osi nou kapab ekri, nou osi nou kapab fabrike. Zis annou pran nou lide, nou kapab met li lo en bout papye, apre pli tar nou analize, e la nou fabrike. Sa latelye i parmi bann diferan aktivite ki nouvo lasosyasyon Telegraf pe fer pour transmet konesans kiltirel avek bann zanfan ki anfet bi sa lasosyasyon. Mwan avek mon de koleg ki deza annan en pe bagaz dan kiltir, nou ti vwar ki ti annan en pe mank, en pe mank bann pti aktivite pour bann zanfan, sirtou akoz nou pe target for zanfan, zanfan primer, an alan segonder, pour bann aktivite kiltirel. Pour vakans Avril, nou pe mazin fer bann latelye. Savedir pran en pti pe kot zanfan pour kapab aprann fer, ekri poenm li menm, pour aprann fer en pti pe bann lakwizin kreol, i pou aprann fer en pe bann kreso parey poupet sifon, pou aprann fer en pe parey kapatya. Nou'n etal nou aktivite pour en lannen, me selman tou le vakans, nou mazin pour nou zwenn nou bann group zanfan pour nou fer sa bann aktivite. Kot sa aktivite, Telegraf ti devwal son logo. Chairman Telegraf, Vanessa Labrousse, i dir ki en lobzektif long term sa lasosyasyon i pour promouvwar lesanz kiltirel ant bann lezot pei ki koz kreol. Lekip fiy handball anba 18 an e osi anba 20 an i an preparasyon pour zot al partisip dan konpetisyon Challenge Cup Zone 7 Madagascar. An tou 26 zwer ek senk zofisye pou fer sa deplasman. Sa de lekip i sipoze kit Sesel le 3 Avril, me anvi bann sitiasyon siklonn ki annan dan rezyon Madagascar, zot depar in ganny anvoye pour pli tar. Se Federasyon Handball pour Zone 7 ki pe kouver tou fre pour sa de lekip. Parey ou konnen, aiming for the sky toultan, me, well, mwan mon konn sa konpetisyon, nou'n ale, nou'n ganny bronz, nou'n ganny silver, nou'n zwe final, menm nou'n sorti katriyenm plas en letan. Me selman nou lekip parey nou war la, nou pe al all the best, konmsi all out konmsi, akoz nou war nou kapab fer li konmsi, e nou pou fer li dan konpetisyon. Sel problenm ki nou pe gannyen la, i annan manrmay ki pa pe ganny release, sirtou i annan bann manrmay ki dan bann pos segonder, ki dan attachment, ki nou pa pe ganny release, sirtou bann manrmay dan lotel. Apre, i annan manrmay ki pe antre en pe dan bann mock exam, dan bann lekol pos segonder, sa i en pe problenm ki nou pe rankontre. Apre, i annan lafyev ki pe pase la, ki ozordi ou war turnout i vreman ba konmsi. Tou lekip i anbisye pour zot ale zot. Zot anvi al dan konpetisyon, vi ki i annan ki premye fwa pe al dan konpetisyon enternasyonal, i annan fek fini dan beach handball, be manrmay pe look forward pour sa konpetisyon. Selman nou annan en problenm la ki Madagascar in fer nou esper en pti moman. Akoz nou ti sipoze ale le 3 Avril, be la in fer nou tenir, nou tenir, nou pe esper desizyon avek zot la, pour nou nobou kit pei pour ale. Mon'n get zot la, zot pe ganny lantrennman avek national team dan Sanmdi. National team i vini, i ed zot, i ed zot, montre zot kot ki mal, kot ki byen. Konmsi zis pour aranz zot en pe, akoz national team manrmay annan plis leksperyans ki sa bann manrmay, i ed zot pour fer zot avans pli devan. Lo kote foutbol, lekip Anse Réunion in apwent Romeo Radegonde konman zot nouvo lantrener par enterim. Sa i fer ki Radegonde i ranplas Bruno Saidina ki'n lantrener sa lekip Digwa sa dernyen 2 an. Anse Réunion pankor fer okenn viktwar dan sa dernyen de match ki zot in zwe. Zot in konn en draw 2-2 kont Foresters ek en defet. E sete apre defet 2-1 kont Saint Louis dan match Champions League Sanmdi pase ki management sa lekip ti rankontre e pran desizyon pour ranplas zot lantrener. Asistan lantrener i Jean-François Dora e Anse Réunion in osi apwent en direkter teknik, sa i ansyen refri FIFA Bernard Camille. E se la osi ki nou termin nou bilten pour la apremidi. Mersi pour latansyon e pour plis aktyalite, kontinyen swiv nou bann nouvel pandan lazournen. Mersi.